ithuba nginibingelele nonke bangcwele egameni lelihle neliphakeme nalelinamandla, igama leNkosi yethu Jesu Kristu. Ngibingelele bogogo bomkhulu, ngibingelele bobabe bomake, ngibingelele intfombi netinsizwa, ngibingelele Sunday School sanibonani bangcwele. Siyambonga uNkulunkulu losithandayo, uNkulunkulu oyethembekile, uNkulunkulu ophakeme. Haleluya. uNkulunkulu ocabanga kangcono ngathi, uNkulunkulu osinakile. uNkulunkulu bazalwane, yonke info lesiyendayo emhlabeni iyalotshwa. Akafanani nebantfu uNkulunkulu, bantfu bayanamathela entfweni lembi leyentekile noma loyentile. Bathi uNkulunkulu unamathela kulokuhle lokwentile. Uthi uNkulunkulu lolokubi washintsha wenta lokuhle, uthatha lolokubi akuphonse olwandle lokhohlo. Akase-ke uNkulunkulu athi bese uthatha lolokubi akuphonse olwandle lokhohlo. Wenta nje lokuhle kuyagcinwa. Wenta nje lokuhle kwentiwa njani? Kuyalondolozwa. Ake siwubuke makhelwane. Mbuke nje makhelwane. Buka makhelwane. Nawe lo wena makhelwane. Ibuke wena-ke. Ngoba unamakhelwane. Haleluya. Beati ake senitshona intshona noma ngawuhlakaniphe kwana emhlabeni. Ngacabanga ukuthi uhlakaniphe kwendlula uNkulunkulu. Angiphithi. Noma ngawucabanga ukuthi usiyazi kangakanani. I know. Ebazalwane kunentfo lelibele. Awubahlakaniphi kwenza uNkulunkulu. Ake sengiphindze bantu labasha. Ngicala ngalabasha kanye ngisho kithi sonke. Nentfo lesibibithwana enhlitiyweni yami. Nentfo lebuhlungu. Yabona kuhamba kwahalala kungijabulile. Kwangihlephula. Ngacabanga ukuthi njengokulala uhlakaniphile bakunika Jesu ukujwayela. Utitshele ukuthi utawuphenduka kusasa. Angiphinze bazalwane. Angikhulumi lokho ngoba kumnandi. Ngiyajabula
enhlitweni yami kuva kufakazi bekuthi halala uthi lena ke fika la wasukuma kweme esontweni wathi ngento esinqumo bazalwane wafunza incwadi yaDaniel wathi sengikhethele ngiyakhele mina esinqumo uthi angifuni ukuthi ngcolisa ngaloya ngithankusho namuhla ukuthi noma ungamthwalela Jesu namuhla awuhamba la lo musa utawuphela endleleni uthi ncamu ungalitholi nelithuba lekuthi Nkosi ungalitholi yabona namkhumbula phamba kwamabandla uthi mabandla waphuma ngemoto la wathi nakathi sithela igedeni kwangena licinga ukuthi akekho halala uphuma ngegibela indize eJozi nangashona uthi naye uye esikolweni nake efike esikolweni nakathi uyahamba wena umsebenzi wesikolo wakhamba ithaki yagijimeti kwawo bese ucabanga ukuthi bebalibele amoni ngiyo angikwazi ukukhulumelana kepha ukukhulumela ukuthi uthi na uphaphama le lamava uye njengoba njalo hayi bayakhuluma njengoba sebaphelelwe isikhathi akunandzaba wena uyathi uthi udawu expire nini lejaha bathi lejaha belilabanye lebe bangifakela daladi lendzaweni yami bathi nje kuvelela lala kwasalingena uthi tena kushona halala maphevu usihlobo sami maphevu dlamini usihlobo sami ngaphandle kwebasitolomisi sami esikhulu usihlobo sami nasemsebentini wafakwa ngini bekangi-inspector lehlangano wahamba ayodlala ibhola waphuma la groundini wathi eyangisalungu akungenele omunye wathi nakathuthuthi nje akungenele omunye bambona wathi bacabanga ukuthi uyadlala wathi ayefika esibhedlela nabathi bamphuthumise kwathiwa kathi isihlobo sami bengisenithapeni kulamalanga sinamake phuma sambethaba siyothandaza uthi uNkulunkulu ekhulume lento ebandleni ngoba kunebantu labacabanga ukuthi Jesu into yokudlala haleluya ngiyacela nani badala amshiye umfana ekhaya nawe enkonzweni ushiye nesizathu lesithile ngiyanicela lwela ukuthi amane aye esontweni noma ke sewuyaya nje uyohlahla emehlo lesonto kukhona info leyawudinga ngalelinye ilanga ungaringi ibhola haleluya namhla ngifuna sithandaze sawuthandazela abantwana noma wakho noma kusiwa
bathi sitawuthandazela ini bantwana. Haleluya. Angathi lokuthi uNkulunkulu ushonele ukuthi asithandazele bantwana, but uthi umloyo naloyo akube khona la mthandazelayo. Nangabe baba sihlalo bemala phambi kwami kusho ukuthi nginemthwalo weplatform. Ngiyacela futhi ukuthi nibuyisele lama-4 emalungu. Maphepha emahlathi lana ngibekuthandazela lebantu abangasemalunga ushiye abantu ababo. Wabalisa umfundisi kanti bamthume kulamalunga akhe udla basekhaya kuqala. Njalo Jesu uthi angeke ngithathe ukudla kwabantwana kunike netinja nje. Ngabathandazela nale bebaba vele. Bathi ake semthandazele naba bami. Ngiyabathandazela nini? Awafuna lamafomu lokulunga bathandazela. Ukhuphuka insaba njengoba bengenda ngiyokuthandazela labami. Angifuni ukuthi nasengifika la kuthiwa wabendelani bakho bantwana. Serious namuhla. Sanele umfundisi userious. Very serious. Umbona nala busweni somnyamatho. Adlala. Benvele nisho ngithi umnyama. Benvele nisho. Senza ngento enjani vele ngimnyama. Haleluya. Kama lenkosi malibongelo. Angati mina bazalwane mina ngathi ukuthi sakuthenga lo. Kude la ukubona kubhoboke khona, amabutsabuke khona, angeva lutho. Yini inkinga yakho? Shokuthi Obama uyangichazela nasicetha sikuyekele lenyanga. Kepha nje sengimangaliswa ukuthi sihlelelwe sokujamile nje. Ngani sihlelelwe kungenteka kube uyazi ukuthi ufeni mana kakutshela. Nesemba bathi ngiyabuka phela. Bese ngiyamangala ukuthi kwente njani. Kama lenkosi malibongelo.
incwadi ya-Exodus. Hallelujah. Exodus. Verse 21, 22. 14.
You are true. Indeed, you are faithful. Indeed, you resurrected from the dead. You did not prepare the table. Uyapila, umuwe, you are true. You are true. You are true. You are true. You stand by him. Siamo usiele. Siamo. Heavenly Father, lo uscire. Nel filato, come io, si fumerà da da uscire male. Augasse, uama offesa. Mamma, intende, kuruku, uyalitega, uyalitega. Siamo consapevoli, si fumelai, ne dicono. Don't pay to everyone. We appreciate it. The kids of your glory. The kids of your glory. God, we want more. We want. Anna, you know we don't see it. See the Moses go on the leadership of the Holy Spirit. Bobo, Arike, Zeba, Antonina, Semani Patisa, Emasha, Kali Patisa, Mani Patisa, Mani, Ewu, I have anointed you. I'm giving you courage. I'm giving you courage. I'm giving you courage. I'm giving you courage. Yeah. I'm giving you courage. I'm giving you courage. Oh, siamo. We thank you, Lord. We thank you.
Make sure He's by your side. Just make sure ukuthi ubambe ngesakhe sakhe. Ukuthi kukhona umsindo noma kukhona yini, cela ungasakhathaleli ngalokho. Ukhona abazalwane loshuqa njengendoda yempi. Ukhona losakwabela emabhutsi eshuqa. Masabi nanzaba ukhona lolungele kufokota umena ufokotele wena. Ukhona lokuphumelela kodinzaba. Khona lothi nje ungasanaki noma kunemsindo bambasana sihamba kana masiyanaka ikhele mesiyene khona lonakile nawe noma ngabe wentekani uthi namhlanje utshele ukuthi ungasanaki lutho bamba nje sandla yena noma ngabe ukholela la kunemanje evaphona lalela utawapholisa manje. Cela ufunze. Mosi welula sandla sakhe wasengamisa impilo. Yekele Mose. Simakathe wapheshisa emanti elwandle umoya lonemandla Simakathe wenta njani bazalwane? Wapheshisa emanti. Sikhulumeni simakathe wenta njani? Wapheshisa emanti elwandle. Cela kumemetela ukuthi utawunyathela la ungazange kunyathele. Hallelujah, hallelujah. Utawuhamba la ungazange sekuhambe lutho. Amen, amen.
kuthiwa kahanjwa khona simemetela uhamba ngethine la kuthiwa kuzake sekunyathele kukho sitomemetela kunyathela. Ingelosi yaNkulunkulu lebeyihola Israyeli hamba phambili nalensika yemlilo lebeyithe ebusuku ibe ngumlilo emini ibe lifu bathi yabonakala nasebafika la ilwandle intoti luphuni eDafaro akubanga langa linye lelo kwaba ngemalanga solo bemile bamangele ukuthi benta njani bathi lokushuka nolokwentiwa mulena kuza mulelanga noma ke lokukhanya naleli babona lengilosi ishuka iyale nemuva uthiwa Moses wakabonanga nakababona wabona kushuka kwaNkulunkulu asabashukela ngabafaro evakala tingiti sekhude yashuka uNkulunkulu. Don't be disturbed ngalobonako nalokuvako ukhona loshukela tetinza washuka. Ngalesikhathi ashuka kuthiwa ngala ngemuva uyashuka ushukela lempi lebulandzelako lempi logayelwa yona lempi lowakhelwa yona ukhona lofake amaphutsi ekuyishukela ukhona lofake amaphutsi ekuyobhekana nawo kanti amaphambili kumele ukuthi akasaki Israyeli uthi utawenta njalo indlela ibonakala ivalekile. iBhayibheli lithi nakashuka ngala ngemuva umoya waNkulunkulu lowukhamngeningizimu wase uyaphephetha lalela khona losiphethethela akunandzaba bakutumeleke ngemuva nangaphambili ukhona lophephetha khona lophephetha. Awufunze futhi
Simakadze wapheshisa emantelwane Simakadze wenta kanjani bazalwane? Awutshele makhelwane ukuthi so ya precious. So we did this. Precious sana mimi. Ngoba tinyota mifanele tinyathele lapha nyathele. Akunandzaba bahlangene. Akunandzaba bobophile. Akunandzaba bekene. Bathaki. Sebethi bathi naNkulunkulu ophephethayo. Uyapheshisa. Utawupheshisa nabanye emhlabeni. Abapheshisa babelekeleni. Ngoba sefanele kwedlule mina. Lithi simakadze wapheshisa. La ungazange sekunyathele umuntu khona kufanele unyathele lokho kunyaka. Bakazi beBhayibheli ke bathi Israel nakefika la asamukele nalo lwazi. Isaiah 42 verse 16. Isaiah 42 verse 16. Uyawela umoya Wawela sitawewela bona ngisho njalo. labathi imbumbuthe ngiyabona Ngalesikhathi bangayiboni indlela. Ngalesikhathi abafanana netimpumputhe. Ngalesikhathi kunentintho lekenteka ungasazi ukuthi undaweni kanjani. Tibonakala kude likhambi. Tibonakala kufanele udamukele. Uthi ke uNkulunkulu ngaleso sikhathi mina ngiyawubaba ngesandla. Bayawubanjwa kimi noma bangayiboni indlela. Ngoba lesula ngeke sithenduka ngendlela. Batawubanjwa kimi babambe ngalesandla. Kubela indlela abangazange sabatati Israyeli ukhona ilokwaphelonke angiva nasemlandweni bathi sandla saNkulunkulu sanda ukuthi sihambe lamazame kanje khona sinyathele lamanyathele umuntu khona lamazame sabeka nyawo sawubeka nyawo ngoba sibanjwe sandla sakhe ngoba sibanjwe sandla sakhe. Mina bengisho ukuthi nangabe ekhangini kude lokwanyathela wefika la uthi uNkulunkulu wena yekela umsitho mina ngiyakubamba ngesandla yekela ukuthi ubonane mina ngiyakubamba ngesandla yekela iphi lento emva kwakho yekela bonke ungasabi nendzaba nabo bonke sale ulwela kubanjwe isandla sami ngibabamba ngesandla noma ngabe bathi impumputhe abayiboni indlela bathi kunendzawo labatawunyathela kuyo lengazange seyinyathele muntu indzawo lesha. Uyambona umnyama ngalesikhathi live lithi umnyama ngalesi umnyama noma ngabe kuthi kuthakathi lobentiwe yitho lemnyama lena lentiwe uthi lakithi ngoba sibanjwe esandla sakhe tabakhala senomfakahle David athi livila Lisba endleleni likuphi lifilapho ngoba ngibambe ngesandla athi umpostoli Paulo na ufunza
incwadi yabasekorinte besibili chapter number 4 uthi Pawula nolo wamemetela khanya ekuqaleni kwavela khanya lokho kukhanya kwakhanyisa vele kwasemyendlula lokukhanya kwakhanyisa ngaphakathi kwethu etinhliziyweni tethu endlula thangagcini lapho lokukhanya lokungaphakathi kube sekwavula inkazimulo yaNkulunkulu uKristu Jesu lalela mfana sekhaya nasibanjwa isandla sakhe lokukhanya asisaphunguthi ngamehlo engqondo nangamehlo enyama kukhanya sembulelo ingoda sekhaya sihamba noma kumnyama noma badrebile babophile sihambe noma sibabonile baloya sihambe. Saba bafungile bakhulumile wena bathi sitake sibone ulibambe lingashoni sibatshele ukuthi aqale ngawe ulibambe sibone ngoba dawusibona le ukhweshisela laba ufuna ususela laba ufuna wentela wena uthi yena bamba sandla sakho bambana uthi ndabamba ngesandla noma ngabe uyimphumputha noma ngabe akayiboni indlela noma ngabe indlela akayadi bathi nakabanjwe esandla sami utawunyathela la ungazange sekunyathele mntu angimemetele mfana sekhaya ngimemetele i-change le kuwaNkulunkulu empilweni yakho ungasabi nenza ungaphathakeki nemisindo nokwenteka kwetinto salubamba sandla sakho. Dakushutha nalabangaba cabanga ukuthi kuyadlala serious. Sivale amehlo sitothandaza. Sivale amehlo sitothandaza. Nkosi shukela mina. Nkosi sukumela mina. Nkosi phephethela mina. Khweshisela mina. Enough is enough. Bambe nesandla Nkosi. Mambe ngesandla Nkosi kunetindzawo mhlawumbe kungenini kude lokwanyathela bathi ngicela wena ngicela ngishobantwa bami ngifuna banyathele la ungazange sekunyathele khona bengidele bakithi la ungazange sekunyathele umuntu khona ngicela sakho sandla Nkosi ngicela kubanjwa sakho sandla.
bathi uNkulunkulu ngenelela Tami tindzaba. Cela kuthandaza nalabathi uNkulunkulu ngenelela Tami tindzaba. Cela kuthandaza nalabathi uNkulunkulu ngenelela Tami tindzaba. Ngenelela Tami tindzaba. Cela kuthandaza nebantfu labathi uNkulunkulu ngenelela Tami tindzaba. Ngenelela Tami tindzaba. Akunendzaba namuhla kude lokubile ngibonile bathendleleni angathi tawuhlangabetana nani endleleni angathi yile tawuvela. Ngenelela Nkosi, ngenelela Nkosi, ngenelela Nkosi, ngenelela Nkosi, ngenelela Nkosi. Babe, when we are prepared, when we are precious, when we are susa, when we benekeleni, when we misa tinto, utipreshise, kuze kuphila kwami, kube nengqubekela phambili. Uthembele wathi nani kutawenzekani nembuto uthi yini ocabanga ukuthi utantilwele utifikele utawuphepha kanjani nakavete msiko noluthi buya kubambe ngesandla ngoba mina ntakwe weta. Wesukile Baba wethu awunalinganiswa nalutho wena. Uyesabeka umbethe amandla njengengqubo. Baba wethu lomgcwele, Baba wethu lophilako, Baba wethu lophakeme. Siyabonga Baba, siyabonga Moyingcwele, siyabonga Nkulunkulu kuthi uhlelo lwanababi luhlelo lwetitsa. Wena Nkulunkulu sewusilungiselele kushuka njengendoda yembi, kushuka njengesontsha lembi, ushukele tethu indzaba. Siyabonga Babe, sibamba sandla sakho, sibambelela kuwe, silwela Nkosi, silwele Moyingcwele, silwele Nkulunkulu, silwele Baba. Siyathandaza Nkosi, siyathandaza Jesu. Noma ngabe bekuthiwa banjwa la udelo wewena ugarantiwe ukuthi udelo wakhe wendlula, udelo wakhe wenathela waphinda. Bathi siyabonga kuthi ngesakho sandla sesewena lapho wena khona, sesinyathela lapho unyathela khona. Siyabonga Babe, siyabonga Moyingcwele, siyabonga Nkulunkulu, siyabonga Baba wethu lophilako kuthi umntwana wakho wafungelwa, umntwana wakho kwakhulunywa amagama, kwathiwa udelo wakhe wewena ngeke wele. Sibonga sandla sakho nesitame weta, noma ngabe uyiwe kuphi, noma ngabe uhlanganisweni, noma ngabe umenyetelo ini. Siyabonga Baba wethu lophilako, abathintwe sakho sandla, ababanjwe sakho sandla, abekhe mgqoko lwakho.
abeve inkululeko yakho, abeve kuphilisa kwakho ngegama likaJesu Kristu. Babe siyathandaza uNkulunkulu wethu lophilako, wena lomela livi lakho, wena lohleka lakho likhaya. Ikhadimlise Nkosi, ibonakalise yento omkhulu uthwala lemathwala. Babe wethu lophakeme, babe wethu longcwele, noma bese bathi simtholile simbambela phekondeni akana doubt babulawa. Siyabonga Nkosi ukuthi kuwe ikhona indawo lapho. Siyabonga Nkosi ukuthi kuwe kude likona nasesibanjwe sakho kude lokutasifitletele konebe. Ikhona indlela losuyilungisile, ikhona indlela losuyendile ukuthi asibamba ngesakho sandla noma singayiboni indlela, noma sesimbunguthe singasathi sitawenta njani. Sibonga ukuthi wena sowulungisile, usewenda. Naba Nkosi, naba Jesu, angathi timo tabo tehlukahlukene. Babe sekhona labatibongayo bathi ya samlaya saqedza ikapheli Nkosi, sekusukume wena uyashuka, sewumbambe ngesandla Nkosi. Noma ngabe simo besithi sekwenele kukahle kunje, bathi wena uNkulunkulu nasusukumela bakho. Siyamangala uthi kude lokutawuma endleleni, kude lokutawutholakala kunemandla, kude lokutawujama ngoba konke uyakuqhweshisa. Phakama Nkulunkulu, phakama Jehova, khadimliswa sinakathi yento omkhulu. Babe wethu ophilayo babusise Nkosi, bebavele bete kuwe, bebetele ukuba wena utowulalela ukukhuluma kwakho. Losukushito ushito livi lakho leli Nkosi, uthite ngeke liphume libuye lemuva yaba livela kuwe linge lakho, sale ulimelela, uliqinisa, uliphumelelisa ngegama likaJesu Kristu. Siyathandaza babe, siyathandaza, siyalikholwa, siyalibamba, siyalemukela, and siyathi liyasisebentela kulesikhathi. Kubhidlika tidleke tikhehle tabo, kuwatihlalo kumkhambathi wabo, kubhidlika amaplane ushabonke ngegama likaJesu. Khadimliswa Nkosi, phakanyiswa Nkulunkulu, yento omkhulu uthwala lemadwala. Malibongwe igama lakho, maliphakanyiswe libito lakho egameni likaJesu Kristu Nkosi yethu manje naphakade. Amen. Shine it.
waseNazaretha. Babe, sibonga umusa wakho Nkosi. Umusa wakho ongaka Nkosi osenzela wona imihla namalanga. Siyabonga